Sunparnak kan pekmi vialte Bawipa nih co dih seh. Kutbeknak in van thangṭhat ṭi hna usih. Hallelujah! Amen. Tuni bantuk hin ni zan ah khan biakinn von khat ula cu zeitluk hin dah va ṭhat hnga. Tahan ah siapudik te nih rawl ei an rak kan sawm i ka nu vanbornu he kan tlau lemang i an ei dih hnu ah kan va chuak. Aze nanmah ca i a tangmi cu a ruh lawng a tang cang tiah an kan capo nain an kan chiahpiakmi kha kanmah ca ti ten te an chiahmi kha a rak tang i a thaw ngai rih ko. Nizan i Thiang Thlarau Bawipa kan cungah a kan pekmi nizan i kan tonmi thil kha rak tong cio law zeitluk dah mi van ṭha nan va si hnga. Sihmanhsehlaw online in zoh khawh si rih, thazaang lak ṭi khawh si rih. Tuchun caan ah nanmah caah Bawipa nih a chiahmi tirawl te kan ei ṭi cang hna lai. Hallelujah! Nikhat hnu nikhat man ah a tlami kha ni chiar char ding si. Nihin i a tlami nihin ah char hau. Thaizing ah a tlami thaizing ah char hau. Thlarau lei in van man ah a tlami a duhmi paoh i char u. Hallelujah! Kannih nan tlawm nan tam ah kan buai lo. Ai charmi nan chung paoh ah kan i lawm. Hallelujah! Bawipa nih thluachuan pe hna seh. Amen. Nizan ah kan rak chimmi cu tih ni ah Pentecost ni si i Pathian nih van innka ong in Thiang Thlarau vawlei a rak kan bungh ni ni le caan kha si. Cucu hika hmun ah Bawipa nih a kan ot i saya cung hmang in Pentecost ni innka ong cang. Nizan ah kan van peh ṭhan i cu Thiang Thlarau vawlei cung minung vialte kan ca Bawipa nih Thiang Thlarau a rak pek ah khan aho hmang in dah tawh a rak on ti cun Peter hmang in Bawipa nih tawh a rak on. Cu ni ah cun zei bia le zei bia in dah tawh a on i Thiang Thlarau nih zeitin dah rian a ṭuan timi kha nizan ah kan chim cang. Ai lakmi vialte nih cun an i lak dih cang. Hallelujah! Ai lak rih lomi nan um ahcun online in von i lak rih u ti kha Bawi Khrih min kan sawm hna. Pathian nih mi pakhat sersiam a duh ahcun cu a sersiam duh ning te cun a bia thlah hmasa. Na cohlan hnu lawng ah Bawipa nih sersiam an duh ning tein an tharchuah te lai. Nizan ah kan rak chim cang bantukin facang mu na tuhmi a kheuhnak dingah ti he ai tongh hmasa hau. Fongvei na tuhmi a kheuhnak dingah ti he ai tongh hmasa hau. Pathian bia ti le nangmah nunnak ah ai ton hnu lawnglawng ah Bawipa nih na nunnak ah thlaici cu a kheuhter lai. Hallelujah! Thei ṭha tampi tlai na si lai. Cucaah cun cu bantuk thei ṭha kan tlainak dingah Bawipa nih program nganpi a kan ngeihpiak cio. A dawtmi a fale caan tinhmi a kan ngeihpiak cio. Cu program cu kar kan hlan khawh lonak ding ca Satan nih ni biuha phun zakip in cu Pathian biatak kan i nunpi nak hnga lo ding ca kan lam a kan chahpiak tawn. A kan hrawhpiak tawn. Lam a kan kham tawn. Hnahnawhnak a kan pek tawn. Sihmanhsehlaw cu thil cu a pah i a bauh i innka a ongmi nih cu thluachuah cu an hmuh. Hallelujah! Pathian kinghnak aw a thei i innka a hongmi paoh nih a chungah Thiang Thlarau a lut. Thiang Thlarau he hmunkhat te rawl an ei ṭi. Pathian sinin a rami thluachuah a hmu. Amah zong Bawipa mi hmanh ah ai cang. Hallelujah! Cucu Biathlam a ngan pathum he pakul chungah fiang tein Bawipa nih a kan chimhmi bia a si. Cucaah cun ka dawtmi ka hawile hna, kannih hi nan sipuazi kongkau ah pehtlai in chim ah a rami kan si lo. Cianmayi ṭhan nain a rami zong kan si lo. Van lei in Thiang Thlarau Bawipa Jesuh nih a herh ti thlarau ram kong ah chim ding in thlahmi kan si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih siseh a timi thil ruangah van ai ser dih ti hi kan thei kho maw? Bawipa nih bia chim ruangah vawlei le rili vialte ai ser dih. Hallelujah! Bawipa nih bia kaa khat a thlah ruangah thil lak i a zuangmi va vialte an nung dih. Bawipa nih bia kaa khat a chim ruangah ti lak i a ummi saram vialte a zawng phunphun in nunnak an nei dih. Bawipa nih bia a chim i thluachuah a pek ruangah nihin ni nang le kei miphun mirak minak he misen he mingo he vawlei cungah minung kan tlawn le ni Bawipa bia kaa khat ruangah a si. Hallelujah. Cu ruang cu Pathian bia hi zeitluk dah kan herh. Pathian bia hi na co lo a si ahcun vawlei cung na nun hnawhchanmi ṭihnung taktakmi nun pokpalawng par ah a dirmi na si. Cu ruangah cun kan herhmi hi taksa ti le rawl lawng si lo. Pathian bia, nunnak rawl, thlarau rawl hi kan herh bikmi si. Hallelujah. Mi tampi nih cun nifatin kan nunnak, kan hnipuan, kan ei, kan ei ding, kan khuasak, kan tintuknak lawnglawng hi kan ruah. Hi vialte petu kan Pathian hrampi si. Hallelujah. Cu vialte a van rattertu zong Bawipa pei si cu. Kan damnak ding ca awlokchong in sizung khuika dah kan fuh lai kan ti. Na damnak nawl ngeitu kha Bawipa a si ti hi na thei maw? Hallelujah. Bawipa nih a bia ka khat a thlah a si cun na dam kho. Hallelujah. Pathian bia na co a si ahcun na taksa zawtnak zei bantuk cancer zong na dam kho. Thinlung le thlarau in damnak tling na hmuh lai. Cu ruangah cun sertu Pathian cu fuh lo awk a ṭha lo. Hlat awk hlat a ngah lo. Hallelujah. Pathian a dohmi cu amah le amah ai hrawh a si. Pathian a hlatmi cu amah le amah ai hrawh a si. Sihmanhsehlaw Pathian a fuhmi, Pathian a duhmi, Pathian bia a cohlangmi an caah cun thluachuak mi thluachuak bik an si. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih Peter, ka pa nih van in a bia a van thlah i na fian i ka sining fiang te na hngalhmi hi mi van ṭha taktak na si ti. Hallelujah. Mi van ṭha bik na si ti. Mi thluachuak na si ti. Mary kha mi thluachuak na si ti. Hallelujah. Mary nu vialte ah mi van ṭha na si hi. Na chungah Thiang Thlarau nih hmunhma a lak cang lai ti. Hallelujah. Vawlei cungah mi van ṭha bik hi aho si tiah dah na ruah? Elon Musk hi mi van ṭha bik ah na ruat maw? A lungre theih theih a lungre theih tuk ah innchungkhar buai lengmang mi si. Ka chim duhmi cu zeidah a si? Vawlei cungah mirum bik zong si hmanh law Thiang Thlarau na neih lo a si ahcun Jesuh Khrih na ngeih lo ahcun Pathian bia i na nun lo ahcun na rawl a ṭam peng ko lai. Pathian bia hi kan khimnak si. Hallelujah. Hallelujah. Pathian bia hi kan hninhnonak a si. Kan hnangamnak a si, kan lawmhnak a si. Chung nun vialte a remh dihtu a si. Hi kan action vialte a remh dihtu cu Pathian bia le Thiang Thlarau a si. Hallelujah. Adam in rak i chuahpimi na pu zia, na pi zia, na ziar ngeihnak vialte, na hnahchuahnak vialte, nai porhlawtnak vialte, na ruamkainak vialte, na hakkauhnak vialte, pumsa duhnak vialte kha Thiang Thlarau le a bia lawng nih an remh khawh kha. Hallelujah! Hallelujah! Hi na action na nunnak na hloh siam u, na cawlcanghnak i a chiami vialte, theichia vialte a ṭhilh dih thei ṭha a tlaitertu cu Thiang Thlarau le biatak si. Kan dihlak ca Bawipa na chuahnak pek pek ko seh. Hallelujah! Amen. Satra la maw ka ruah piak lai u ci. An hin khi ka or an hin nak ka van din ta tawn le si. Nan rak ka theihthiam dih ca kai lawm Bawipa suan pe hna seh. Amen. Kha tuni cu ni zan ah ka rak chim cang bantuk in cawnpiaknak lei ah kan lut cang lai i tuni cawn awk i kan luh dingmi cu ni zan ah ka rak chimmi Pathian nih vawlei ah hin minung hi tawhfung pahnih a pek hna i Biakam Hlun ah minung pakhat a pek i Biakam Thar ah minung pakhat a pek. Cu tawhfung Biakam Hlun a pekmi cu van in vawlei ah minung sinah pehtlaihnak a neih lainak innka tawhfung kha pakhat a pek i minung nih van ah kan kai lainak ding caah minung pakhat kha tawhfung a pek i Biakam Hlun cu David a pek i Biakam Thar cu Peter a pek. Nizan ah khan Peter kong kan chim i tuni cu David kong kan chim cang lai. Kan kut beng ta hna usih. Hallelujah! Bawipa nih thluachuah pe dih hna seh. Zei ruang ah dah minung hi vialte biakam hlun ah an um ko na tein David hi Bawipa nih tawhfung a pek hnga? Zei ruangah a lung a ton cem ruangah a si ko. Hallelujah! A zumh cem ruang le a lung a ton cem ruangah khan si ko. Kan ihnak khaan i kan tawh kan pekmi cu kan dawt cemmi le kan lung a kan tong cemmi le kan zumh cemmi kha kan pek tawn. Cu ruangah Bawipa nih zei ruangah David hi tawh a pek ti ahcun Bawipa lungtong a si ruangah a si. David nun kan deih khawhnak lai Bawipa nih thluachuahnak in pek piak ko seh. Amen. Abraham in Bawipa Jesuh chan tiang ah hin chan 40 le chan hnih si. Abraham in David ah khan chan 14, David in Babylon sal an tan ah khan chan 14, Babylon sal an tannak in Bawipa Jesuh hong chuah an chan 14 si. A zate an chan 40 le chan hnih si. David in Bawipa Jesuh a chuah karlak ah hin chan 20 le chan riat si. Hi vialte minung hi a chan a chan in an pa an pa an pa an pa i a pa an pa i a pa a pu a pu a pu in khin a kal lengmang i Bawipa Jesuh in Abraham tiangah a chan a chan in minung 42 Pathian chiti thu a rak luangmi thlarau lei in a rak luangmi thluachuah a van ra lengmang i Bawipa Jesuh tiangah Pathian nih a dawt dih ko hna natein Pathian minung an si dih ko natein David cu Pathian thinlung kengtu a si. Hallelujah! Hallelujah! David thinlung cu Bawipa Jesuh nih a neihmi thinlung a si. Cu ruangah cun David hi tawh a rak peknak a si. Kha bia ka van in hal ta hna lai. Kan zapi ai on thong thong pa hi saleng mang ko seh. Kha thong thong pa hi kan zapi ai o in bia ka van hal ta lai. Thong thong pa na pa i a pa min na thei maw? Na pu? Chan nih nak lawng si ko cu. Na pa i a pa na pu min hi na thei maw? Na pu min? Eh, eh, no kha na pu min tiang cu na theih chan hnihnak. Ma cu no khar a pa i a pa he te min na thei maw? A pu. Theih ti lo te. Kha ka pa a pa khi ka pu si te. Ka pu a pa i a pa a pu khi chan nga nak an min ka thei timi zang fa te nan kut van thlir tan hi ko. Ah. Si kan i hlat ngai cang hna ti u kan pu le panga nak hrawng in cun kha kan i lawm Pathian pe seh. Chan nga nak hrawng ah cun kan pu le min hi kan thei ti lo. Bawipa Jesuh nih cun zeitindah ti tiah cun Bawipa Jesuh in chan 20 le chan riatnak i a va i hlatmi David David tefa ka si. Hallelujah! David cu Bawipa nih zeitik hmanh ah a philh lo. An karlak ah hin a chan a chan in ci a rak a rak ra lengmang ko. Asinain cu hna cu a thim hna lo. Khi chan 20 le chan riannak i a rak thi cangmi David tefa chungin a chuakmi deirel arfi ka si ee. Hallelujah. Zei ruangah Pathian lungtong si hi zeitluk dah a biapit. Ni zan ah kan chim kha. Na hmanh nian a ṭhat le ṭhat lo kha Bawipa nih a rak check hmasa lai lo kha. Mifim na si le si lo a check lai lo kha. Na lungput kha Bawipa nih a check mi si. Hallelujah. Mihrut na si na thluak a tam lo zongah mifim ngai na si ram tampi a ukmi na si zongah na thluak ṭhatnak le ṭhat lonak ah Bawipa nih a zoh lo i na lungput ah khan zei bantuk lungput a ngeimi dah a si ti a zohtu Bawipa kan Pathian a si. Kan thinlung hi mer cang hna usih. Kan thinlung hi thleng cang hna usih. Hallelujah! Kan lungput hi Pathian duhmi thinlung put ngeih hi a biapi tukmi Pathian lung kan tonnak ding caah cun kan lungput a si timi kha hmaisa bik ah i hrawm ṭi usih ti hi ka duhmi si. Kanmah le kan sining tawk ah kan lungput ah Thiang Thlarau nih hmunhma a lak a si ahcun nangmah nih na tuah khawh tawk ah Bawipa nih thluachuah an pek lai. Hallelujah! Nangmah le na si tawk ah Bawipa nih thluachuah an pek lai. Cucaah Bawipa kan tonnak ding caah i a ṭha bikmi cu na lungput si. Cu hnu ah cun na khuaruahnak ah an thlen lai. Hallelujah! Hi na khuaruahnak kha na mindset ah khan Bawipa Thiang Thlarau le a bia nih an thlen lai i na action vialte zong a thlen dih lai. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak pek piak ko seh. Amen. Kha cuti a si ahcun Pathian bia kan van lut cang lai i Pathian bia riak sia meih hi pahnih in maw um pahnih lawng ma se? Eh, pahnih in rak i tlaih law thong pakhat thong thong pa nangmah maw ho dek van i bawm u mu ho nih dah eh siama a hmai lei te van ra ve ko nga thika te hin nem pahnih eh, kan singer melody le siama nih van i bawm te hna seh law eh, nan van kau i a hmu hmasa mi paoh nih khan nan rak kan rel piak la mu. Pathian nih David tawhfung a peknak te kha kan van rel ta lai. Isaiah a ngan 22 a hme 22 nak te kha kan van zoh ta hna lai. Hi bia an van zoh lak te ah khan tehte ka van khan ta lai. David kong kha Bawipa nih a ka rel Bawipa nih a ka nunnak ah fak tuk rian a ṭuan lio ah Pathian bia ka relmi Pathian bia tampi lakah David kong hi a thlan ka rel lio ah khan hi sama iang iang nih hin phone a von ka chawnh. A von ka chawnh i Siama von chawnh na ngeh lai maw ka ti ka ngah ko e ka ti. Na phone chawnhnak ding ah hin e vei ah sau tuk hi ka phone na phone zong kan kawl kan chawn kho lo atu lawng bak kan chawnh khawh e ti. Aw rak ka chawn ka ti kan i chawn i thlacam ka nun a ra tuk i thla kan cam piak ta lai te. Thla van ka cam piak. Thla a van ka cam piak kho bak ah khan hi Isaiah a ngan 22 a me 22 Bawipa nih an pekmi si ti. Ka van rel i cu ahcun cu lio ah Thiang Thlarau nih bia a ka ruah cuahmah lio ah cun David nun kha Bawipa nih bia a rak ka ruah lio ah a si. Hallelujah. Cucaah cun Pathian nih hin kan nun ah hin bia a chim ah hin prophet hna hmang hin Bawipa nih bia a chim ti zong kha tehte van khan ta ka duh. Hallelujah. Thiang Thlarau nih bia a ka ruah cuahmah mi kha i fanu hmang in Bawipa nih a van ka pek ṭhan. Cu ruangah cun atu tan phone i a ka chawnh zongah hin a bia ka el ngam bak lo. Zei ruangah ti ahcun aw Bawipa nih Thiang Thlarau in a fianter i prophet bantukin Bawipa nih hi ka zawn in a rak hmannak tinak te kha van hmuh tikah cu ruangah cun kei zong ka van i lawm tuk timi te van chim ta ka duh. Cun David tawhfung pek a sinak te cu kan van zoh cang hna lai. David te chung taw cu a liang cungah ka chiah lai i a hunmi cu ahohmanh nih an khar kho lai lo, aa kharmi cu ahohmanh nih an hun kho lai lo. Amen. Kut van beng ta usih. Pathian nih zei taw dah chia ti ahcun David ka pekmi tawh cu a ti. Ahohmanh nih David nih a on dah ti lo ahcun ahohmanh nih an ong kho lai lo i a khar cangmi cu ahohmanh nih an ong kho lai lo i a on cangmi cu ahohmanh nong cu an khar kho lai lo te. Hallelujah! Hallelujah! Cu tluk nawl ngeihnak cu dawkaw David ah a pek cu. Cu tawhfung cu zeidah si ti ahcun nizan ah kan chimmi Peter nih Pentecost nih a onmi tawhfung kha zeidah si? Messiah Jesuh kong kha rak onmi si. Hallelujah! David hi Bawipa Jesuh a rak chuak rih lo i David le Bawipa Jesuh karlak ah chan 20 le chan riat tiang a rau nain David chungah hin Bawipa Jesuh i Thiang Thlarau in a rak i sem diam cang. Hallelujah! David chungah Thiang Thlarau rak i sem diam cang. Cu ahcun Bawipa Jesuh hi vawlei i a von rat lai i vawleipi innka von on a si i Bawipa Jesuh a von chuahnak kha kei cu David tefa ka si ti. Hallelujah! David hmangin innka a on i vawlei ah hin Thiang Thlarau in David chungah a rak i semmi kha Bethlehem ah a hung chuak timi kha nan sinah thanh kan duh hna. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Vawlei a rat hlan ah Thiang Thlarau in David chungah a rak i sem diam cang. David thinlung kha Jesuh Khrih thinlung he a rak i tlai dih cang. Hallelujah! Pathian thinlung kha David nih a rak ken cang i David nih cun fiang tein Bawipa Jesuh hi vawlei a rat lainak a rak hmuh fian dih cang. A rak chim dih cang. Cucu kan van zoh ṭhan lai. Cun atu kan van peh a rannak deuh khan kan van kal lai i pei kha kan rel lai. Biathlam a ngan 22 a hme 16nak te kha kan van rel ta lai. Keimah Jesuh nih Khrihfabu chung i a ummi nannih sinah hi bia cu thanh awkah ka vancungmi kha ka run thlah. Kei cu David tefa kha ka si. Kei cu deirel arfi cio cu ka si, a ti. Amen. Hallelujah. A tang zong kha van kan rel piak ko nunnak vei kha. Thlarau le thlarau le thlarau le va va ngei laimi ngaknu nih khan ra u an ti. Hi bia a theimi paoh nih khan ra u ti ve hna seh. A ti a halmi paoh cu ra u, nunnak ti hi a duhmi paoh nih man loin i lak u. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Biathlam a ngan 22 a hmel hei ruk ah cun zeitindah ti ti cun. Bawipa Jesuh van in a kai hnu Johan sinah Thiang Thlarau nih bia a chim ṭhan i Khrihfabu vialte sinah hi thawng hi va thanh te. Kei cu David tefa van arfi ceu ka si. Ti a halmi vialte man lo te nunnak ti petu ka si. Hallelujah. Abraham a um, Isak a um, Jacob a um, Israel mi phunphun 12 an um, Joseph, Benjamin an um. Cu vialte lakah Pathian nih cun David tefa ka si ti David ci ruang cu Bawipa nih ai chim. Hallelujah! Bawipa Jesuh hi vawlei a rak chuahnak hi David thisa, David ci ruang i thim in David min i put in David chungah Thiang Thlarau in Bethlehem ah hi vawlei ah kanmah khamhtu dingah Bawipa Jesuh a ra ti kha fiang tein hika hmun ah hin a van langhtermi si. Cu ruangah cun David nunnak hmangin hi vawlei ah mi khamhtu Bawipa Jesuh ci le ruang Bethlehem ah a van ra tinak te kha Biathlam a ngan 22 16 ah a langhter. Hika zawn te van pe ka duhmi cu Joseph kha Mary zohkhenhtu dingah Bawipa nih a chiah. Sihmanhsehlaw Joseph fa si lo. Hallelujah! Joseph ci ruang ka si tiah Bawipa nih rak ti sehlaw balo bak hi si men hnga. Sihmanhsehlaw Joseph ci ruang ka si ti lo. Hallelujah! Cu nun kan i fian khawh nak Bawipa thluachuah pe hna seh. David ci ruang ka si. David tefa chungin a chuakmi deirel arfi ceu ka si ee. Kha zei ruang dah ai chim timi a rannak in kan kal cang lai, ka van lanhtak cang lai. Ka chim duhmi tam tuk caah rannak in kan va kal ta lai. Luke thawngṭha a ngan pahnih me lei khat te kha kan van rel ta rih lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. A lin pah pangka um lo ti. A ngah lai. Luke thawngṭha a ngan panhi a me hlei ka tan zeitin dah ti? Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamtu Bawipa cu chuak cang. Hallelujah! Bawipa nih David ai chimnak lawng si loin a zeidah ai thim? An khua hrimhrim zong kha ai thim. Kan dihlak ca Bawipa nih suahnak an pek piak ko seh. David khua chungah te David a pa hi Jesse si. Bethlehem khuami si. Tuzan hrimhrim ah hin Jesse te khua Jesuh a chuak ti lo kha. Hallelujah! Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamtu chuak cang te. David cu amah ai chim lawng hmanh si loin an khua hrimhrim zong kha ai chim. Kan dihlak ca Bawipa chuahnak pek piak ko seh. David a khua Bethlehem hi khualian ngan zong si lo, khuadawh zong a si lo. Sihmanhsehlaw David a khua a simi cu Bawipa nih a tlaihchan ko ee. Nihin ni caan ah midawh zong kan si lo men lai. Mi hiti zoh ah hin dawhnak ngei lo, hnarper, hnar zum, mit kuak, calbo phunphun zong kan si men ko lai. Vawlei sinak zohnak ah dawhnak ngei lomi zong kan si men lai. Bethlehem bantuk in thim awk zei zei reu um lomi zong kan si men lai nain na lungput Bawipa nih a duhmi a si ahcun nang na lungput Bawipa nih Thiang Thlarau nih a thim cang cun nangmah cu Pathian nih a thimnak Bethlehem bantuk in Bawipa chuahnak hmun na si lai. Hallelujah! Hallelujah! Bethlehem khua bantuk na si lai. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak pek piak ko seh. David a chim lawng silo a khua hrimhrim kha ai chim. David a uar khawh ning. Hallelujah! Zoh hmanh u, nupi nan ṭhit tikah nu tampi an um ko. Na duh bikmi na ṭhit. Na duh bikmi na vat. Cu bantuk cun minung tampi lakah David Pathian lung a ton khawh ning hi a ruang ka van chim te lai. Hallelujah! Zei ruang dah hi tluk lawmlam in Bawipa nih David hi a dawt? Hallelujah! Zei ruang ah dah hi tluk lawmlam in a khua zong ai chim i David min char bakin Bawipa nih David tefa ka si tiah van siangpahrang rumropi David tefa ka si ti David min hi zei ruang dah a putter lengmang? David thinlung nih Bawipa lung a ton tuk ruangah a si. David thinlung hi zei bantuk thinlung dah a neih timi kha a chiat a chiat in kan van zoh ṭhan lai. A chiat panga tu ni ah kan zoh lai. Hallelujah. Cun kan van zoh ṭhan rih lai i Lamkaltu a ngan pahnih a hme 29 31 te David chungah Bawipa Jesuh rak um zia kan van zoh ta rih lai chikkhat ten. Lamkaltu a ngan pahnih a hme 29 in 31 Peter nih Pentecost ni i tawh a on ni i a chimmi bia kha kan van zoh ta lai. Ka u le ka nau hna, kan pu David kong kha fiang tein chim tuah hna ning. Annih cu a thi i anih cu a thi i an vui i nihin ni tiang hin a thlan zong kan sinah um ko rih. Amah cu profet a rak si i Pathian nih kan sinah bia a rak kamhnak a tuahmi kha ka hngalh. Pathian nih bia a rak kamhmi cu David tefa pakhat khat cu amah David bantuk khan siangpahrang ah a canter te lai ti hi a si. Amen. Hallelujah. David tefa chungin siangpahrang a chuak te lai ti kha a rak si. David nih khan keimah tefa chungin siangpahrang chuak te lai. Hallelujah. Cu siangpahrang cu hodah si? Bethlehem i a chuakmi hodah si? Bawipa Jesuh. David hmangin tawh a pekmi cu Bawipa Jesuh nih vawlei cung pumpi sual saltannak hmun chungin thlarau ram i innka a kan onpiaknak kha a chim duhnak si. Kan dihlak ca Bawipa nih sualnak pek piak ko seh. Lamkaltu a ngan pahnih 25 kul vei in vei kha 25 te khan chikkhat ten fiang deuh in 25 in kan van zoh ta lai. David nih amah kong hihi bantukin a rak chim i, Bawipa cu ka hmaiah ka hmuh zungzal ko, ka orhlei kam i a um caah khan ka awlok a chong lai lo. Hi ruangah hin ka lung cu aa lawm i ka bia cu thanuam ngaiin a khat. Kei cu ka thi, kei cu a thi ko dingmi minung si hmanh ning law, mithi khua ah khan ka thlarau cu na ka kaltak lai lo caah ruahchannak ngei in hnangam tein ka um ko lai. Nangmah an tlaihchanmi na salnu rawhralnak kha na na hmuhter lai lo. Nunnak lei a kalpitu lam kha na ka hmuhsak i nangmah cu ka sinah na um caah lawmhnak in ka khat, a rak ti. Van rel rih ko 28 tiang kha 28 tiang kha rel ko. 28 tiang na phan te eh kha mati sia cun a pi cang. Van sar man ta cang ning. David nih zeitin dah ti? Keimah lawng ka si lo te. Hallelujah. Ka hmaika ah na um i ka orhlei na ka umpi zungzal. David hi a nun lio ah hin khamh ai fiangmi pa a si. Bawipa Jesuh vawlei ah chuak rih lo natein David hi khamh ai fiangmi si. Keimah cu thi hmanh ning law a ti. Bawipa ka hmaika ah na um, ka orhlei ah na um i na ka umpi zungzal timi fiang tein ka hngalh caah thi hmanh ning law mithi khua na ka kaltak hrimhrim lo e nangmah sinah na ka hruai lai ti cu fiang tein ka hngalh te. Bawipa min thangṭhat um ko seh. David nih a chim ṭhanmi cu Bawipa Jesuh hi a thih te lainak le a thawh ṭhan lainak thihnak nih a tei lomi Pathian Fapa a si zia le siangpahrang amah chungin Bethlehem i a chuah lainak vialte hi fiang tein amah David nih a rak chim cangmi bia a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nawlbia chan a rak si natein David hi khamh a rak i fiang tuk cang. Tuahsernak in dinfelnak in Pathian lungton chan a rak si ko natein David nih khamh ai fiannak hi Bawipa ka sinah a um ti. Hallelujah! Ka pawng ah hin a um peng, a ka umpi peng caah thi hmanh ning law mithi khua a ka kal tak lai lo i amah sinah ka tho ṭhan lai te. Cu ruangah cun nihin ni caan ah biakam hlun lio zongah Bawipa Jesuh a rat lai an khamh i fian khawh si. Hallelujah! Kannih chan chinchin ahcun Bawipa Jesuh kan caah a thih cang caah, a thawh ṭhan cang caah, a nunnak a pek cang caah khamh kan i fian chinchin ding si. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak pek piak ko seh. Amen. Kha cuti a si ahcun kan von i fiang pah ngai cang lai tiah ka ruah. Kha David nih i khamh ai fian tuknak ka van nolh ta lai. Salm 51 a me pakhat kha kan van zoh ta lai. David hi zeitluk in dah khamh a rak i fian timi kha. Salm 51 a hme pakhat khan. Pathian a fekmi na dawtnak ruangah ka cungah zaangfahnak ngei ko. Na zaangfahnak a ngan caah ka sualnak cu ka thianhpiak ko hna. Van ti rih ko, van rel rih ko. Ka ṭhatlonak cu ka ṭhawlpiak hna law ka sualnak cu ka thianhpiak hna. Ka palhnak cu kaa hngal i ka sualnak cu kaa thei zungzal ko. Ka sualnak cu nangmah chungah, nangmah cung hrimhrim ah a si i a ṭha lo ah na ruahmi kha ka tuah. Cucaah cun bia na ka ceih tikah na hman ko i sual na ka phawt tikah na ding ko. Sual cia in hrin ka si. Ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang. Zumhawktlak lungthin hi na duhmi a si. Ka lung chung i na fimnak in khahter ko. Ka sualnak cu ka hnawhpiak law ka thiang lai. Ka ṭawl law hawhranak in ka rang deuh lai. Amen. Hallelujah. Amen. Kha David khap ai fian khawhnak cu ka zawn ah fiang ten lang. Ka nu pachung in misual ka si te. Bawipa ka sual ning in bia na ka ceih zongah na hmaan tuk ko te. Misual dantat phu ka si fiang tein kai hngalh te. Sihmanhsehlaw ka sualnak hi ka hnawh piak law ka thiang lai i ka ṭawl piak law hawhra bantukin ka rang lai. Hallelujah! Maw nunnak sung bik thi hawhra bang rantertu certi dang ka tong lo Jesuh thi lawng in a thiang lo. Ṭha tuk eh. Hallelujah. Van sa ta usih. Hallelujah. Kan dihlak van sa hna usih. Na number zeizat dah si kha nan thei kho maw? 206. Ziah Laitlang cu kan seihchiah tuk hna. 206. La number an thei tuk lai zei hla kai thawh poah ah number cu vik an van chim khawh lai tiah an seihchiah tuk hna. Kha van kan kah piak thek u zaangfahnak tein nan van kan hmuh piak kho hnga maw? Kan dihlak thinlung dihlak tein kan van sa ta lai. Ka sualnak zei in thian lai? Jesuh thi lawng in a thiang ko. Kha kan dihlak van dir ta hna usih chikkhat tein kan dihlak tein kan dir lai. Thinlung dihlak tein van sa hna usih. Zei in dah na sual a thian? Zei in dah kan sualnak a thian? David nih hin zeitin dah ka sual cu ka thianh khawh lai? Nangmah nih na kan hnawhpiak law lawngah ka thiang ee ti Bawipa Jesuh thisen hi hnawhpiak kan si lai nak hi a rak i fiang tuk cang. Amah chungah Jesuh khamhnak hi tling tein a rak neih cang timi zong kha fiang tein van chim ka duh. Kan dihlak tein thinlung dihlak in sa hna usih. Ka sualnak zei in thiang lai? Duhsah tein kan sa la mu. Ka sualnak zei in thiang lai? Jesuh thi lawng in a zeidah a ka damter lai? Zeidah a ka damter Jesuh thi lawng in ka dam lai. Jesuh thi lawng in ka dam. Aw thletmi sung bik mi thi. Aw thletmi sung bik. Aw hra bang rantertu. Aw hra bang rantertu. Certi dang ka dong lo. Certi dang ka Jesuh thi lawng in a thiang ko. Jesuh thi lawng in a thiang. Keimah thianter awk caah. Keimah thianter awk caah. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Jesuh thi lawng in a thiang. Keimah sual ngaihthiam awkah. Keimah sual ngaihthiam awkah. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Jesuh thi lawng in a thiang. Aw thletmi sung bik thi. Aw thletmi sung bik. Aw hra bang ramtertu. Aw hra bang ramtertu. Certi dang ka tong lo. Certi dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Jesuh thi lawng in a thiang. Keimah sual ca ingtu ah. Keimah sual ca ingtu Jesuh thi lawng in a thiang ko. Jesuh thi lawng in a thiang. Atu. thiang ko. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Maw thletmi sung bik thi, hawhra bang ramtertu, certi dang ka dong lo. Jesuh thi lawng in a thiang. Ka ruahchannak lungnimnak ca. Ka ruahchan lungnemnak Jesuh thi lawng in a thiang ko. Jesuh thi lawng in a thiang. Keimah miding sinak ah. Keimah miding sinak Jesuh thi lawng in a thiang ko. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Maw thletmi sung bik thi, hawhra bang ramtertu, certi dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Thangṭhatnak hla sami nan dihlak Jesuh thisen thiannak thluachuah nan dihlak cungah phan ko seh. Amen. Jesuh khamhnak nan dihlak cungah phan ko seh. Amen. Hallelujah. Amen. Kan dihlak Bawipa sinah thla kan cam ta lai. Bawipa ka sualnak hi zeihmanh nih a thianh kho lo ee. Bawipa ka sual thiantertu zeihmanh a um lo. Na thisen lawnglawng hi ka sual thiannak a si. Hallelujah. Hallelujah. Ka dawtmi ka hawile hna, vawlei cungah sual aa ngaichihmi an tam tuk. Sual ngaihchihnak nih hin kan sual a thianh kho lo. Sual ngaihchihnak nih kan sual a thianh kho lo. Biakam hlun lio ah cun caw thi le meheh thi cu Bawipa Jesuh nih amah thisen aiawh a rak cohlan hna. Kannih cu tu thah hau ti loin, meheh thah hau ti loin, Bawipa Jesuh thisen nih a kan thianh. Amah nih rai a kan thawipiak. Tlangbawi rian zong a kan ṭuanpiak i ka fa na sual ngaihthiam na si cang a kan ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nang le kei kan sual thiannak hi aw, kan sual ngaihchihnak si loin Jesuh thisen thawng tu a rak si. Kan thiannak tiva dang a um lo. Jesuh chungin a chuakmi Jesuh thisen tiva lawnglawng hi kannih kan sual thiannak a si. Kan dihlak hallelujah voi thum in Bawipa sunpar kan pek lai i maw Bawipa ka sualnak ka ngaithiam. Bawipa nangmah nih na ka ngaihthiam hnu lawng lawng ah ka thiang kho. Na thisen lawng hi ka thiannak a si. Kan dihlak thla cam hna usih. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Ka pa kan i lawm. O Jesuh ka pa na kan dawt tu ka pa kan i lawm. Maw Jesuh ka pa na kan dawt tu kan i lawm ee. Sual thiannak dang a um lo maw ka pa? Na thisen thlet loin sual thiannak dang um lo maw? Jesuh ka pa na thisen thlet loin sual thiannak um lo maw? Ka pa na nunnak pek loin sual thiannak dang um lo maw ka pa? Amen. Dang ka tong lo Jesuh thi lawng in Amen. Hallelujah. Amen. Sualnak zei in thiang lai Jesuh thi lawng in a thiang ko Zeidah ka damter lai Jesuh thi lawng in ka dam lai Maw thletmi sung bik thi Hawhra bang rantertu certi dang a um lo Jesuh thi lawng in a thiang Keimah thianter awk caah Keimah thianter awk caah Jesuh thi lawng in a thiang kho. Amen. Jesuh thi lawng in a thiang. Keimah sual ngaihthiam awkah Hallelujah. Amen. Sual ngaihthiam awk Jesuh thi lawng in a thiang ko. Amen. Amen. Hallelujah ka pa. Maw thletmi sung bik Oh Jesuh ka pa. Ka kan dawt tuk ee ka pa. Bang rantertu Oh Jesuh ka pa na thisen lawng in sual thiannak certi dang ka tong lo Ka pa kan sual Jesuh thi lawng in na thiang Ka pa Keimah sual ca in tuah Keimah. Keimah sual ca in tu Jesuh thi lawng in a thiang ko. Atu tiang zei ka hlei lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Amen. Hallelujah. Aw thletmi sung bik thi Hawhra bang rantertu certi dang ka tong lo Jesuh thi lawng in a thiang. Ka ruahchannak lungnemnak ca Amen. Hallelujah. Jesuh thi lawng in a thiang Kan khuaruahnak ah hin Bawipa nangmah nih hmunhma la ko ka Pa. Keimah Kan thinlung ah hin Bawipa nangmah nih hmunhma la ko. Ka Pa kan khuaruahnak ah hmunhma la ko. Ka Pa kan thinlung ah nangmah nih hmunhma la ko. Ka Pa kan lungput hi nangmah duhmi lungput si cang seh. Ka Pa kan lungput hi nangmah duhmi lungput si cang seh. Hallelujah. Ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang. Maw thletmi sung, maw thletmi sung bik thi, hawhra bang rantertu, certi dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a maw thletmi sung bik thi, maw thletmi sung bik thi, hawhra bang rantertu, certi dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang. Amen. Hallelujah. Ka Pa kan i lawm tuk. Ka Pa kan i lawm tuk. Jesuh ka Pa na kan dawtnak ruang kan i lawm tuk. Kan sual thiannak hi Bawipa zeihmanh um lo ee. Sual ngaihchih na sin i kan rat zongah Bawipa, nangmah nih na kan thianh lo ahcun, nangmah nih na kan cohlan lo ahcun, Bawipa nunnak lam kan nei hlei lo ee. Thiannak lam kan nei hlei lo ee. Ka Pa na thisen na thlet i na nunnak na pek ruangah kan sualnak vialte na kan hnawhpiak dih. Na thisen in na kan kholh dih. Ka Pa, na mitmuh ah a thur komi le sual komi zong kha hawrha bantukin na ranter i thiam na kan co i mithiang ah na kan cohlan. Bawipa kan i lawm, kan fel ruangah fa kan rak si lo ee. Ka Pa kan i zuam khawh ruangah fa kan rak si lo ee. Na thisen in a kan chiat hnu lawngah ka Pa nangmah nih na kan ṭawl hnu lawngah a thiang. Ka fa na ṭang cungah na rak kan pom ee. Aw Jesuh ka Pa kan i lawm. A kan dawtu Bawipa na dawtnak lawngte a si. Kanmah dinfelnak pakhat hmanh ai tel lo. Kanmah ṭhatnak pakhat hmanh ai tel lo. Ka Pa na dawtnak ruang a si. Ka Pa kan i lawm tuk. Amen. Keimah caah sung bik Oh, hallelujah. Le sual palhnak chungin ka thlarau a din cang. Maw khua Bawipa Jesuh thisen van ah pa thinlung chungah a luang. Jesuh thisen van ah pa thinlung chungah a luang. Pa thinlung ei a chiami a damter. Pa thinlung a kuaimi a damter. Pa thinlung a kuaimi a damter. Pa thinlung ei a chia cangmi a damter. Pa thinlung a lawmhter ṭhantu Jesuh thisen. Pa thinlung a damter ṭhantu Jesuh thisen. An sual an palhnak vialte an sualnak le palhnak vialte ka ngaithiam cang hna lai. Ka ngaithiam.